Sabi family members, itu aji Fourth Mile te incident happen hoi kena ase de. Bolero itu gari ekta pra scooty chola manu ke mar kena girai di kena polai jaise koi. Tu khitai kena aro itu Bolero driver thuri kena mara bi mari ase aro samjhai bi samjhai di ase. Itu hit and run case ase. Tu kun kun cholai ase, manu ke lagise koile eni rukhi kena maaf bi mangibo lage aro kotha bhal ke kura baji kuribo lage na. Hoile bi manu sabi toh lagia pacho te gari tu polai jaise. Polai jai kena khitai kena thuri kena loi aise. Tu etu driver bi mari ase, kintu tai laga fault ase. Aro moi khan ketia sai sabo, manu laga achanak ekta jan jai jaile, etu bishi ekdam asurit laga khobor nahoi. Hoile bi by the grace of God, aji tu scooty chola manu tu bachise. Aro etu driver bi thuri kena public khan pra kunba mari ase, kunba samjhai di ase taike. Sabi toh, gari driver khan bi bishi hushiar kuribo lage. Manu ke lagise koile rukhi kena maaf mangibo lage. Hoile bi manu ke mari di kena polai jaile etu tu nahoa laga kam ase toh. Sabi. Ekdam etu scooty girai di kena polai jaise. Etu scooty driver bi injure paise. Hoile by the grace of God, tai jivan safe hoise aji toh.